Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва салламны умматындан этгин. Къардашлар, ер юзюнде инг де сыйлы ерлер Аллагьны уьйлери, межитлердир. Есибизге оьзюне лайыкълы болагъан макътавлар болсун, шу инг де сыйлы ерге бизин жумагюн оьзюню уьюне бизин къонакълай чакъыргъан. Аллагь буюрса, бугюнгю ваъза болажакъ Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны асгьабларыны гьакъындан, къардашлар. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисинде айта: «أصحابي كالنجوم في السماء، بأيهم اهتديتم اهتديتم», — деп айта. Мени асгьабларым кёкдеги юлдузлар йимик деп айта. Къайсыны артына тюшсегиз де, сиз тюз ёлда сюрюнерсиз деп айта. Шолай асгьаблардан бириси, къардашлар, магъа да бу асар этгени, гьажгъа баргъан заманда гьар заман Угьудгъа, Гьамзаны гьакъындан хабарлап, биз Угьудда къайтабыз да. Бир гезик баргъан заманда бир арап хабарлагъан эди бу Абдуллагь бну Амр бну Гьарамны гьакъындан, Угьудда гечинген адамны. Бу шону ерине эшитген заманда янгы тийип, бек асар этген магъа да, шону сизге де айтайым. Бек асарлы. Асгьабы оьзюню яшавун нечик тутгъан, оьзюню авлетине нечик тарбия берген, Аллагьу Таала не йимик даражалагъа гётерген муну, къардашлар. Жабир асгьабаны атасы Абдуллагь, Абдуллагь да Амр ибну Гьарамны уланы, бу айта: «Мени тогъуз къызым бар эди», — дей. «10-нчусун Аллагьу Таала улан этип берди магъа», — дей. «О да 10-нчу авлетим дюр мени», — деп айта, «Жабир деп айтып ат къойдум», — дей. Улан тувгъан заманда яшдан башлап мен булар мени атымны гётерме адам болду деп сююнюп, не ерде яхшылыкъ бар буса, алып яшымда юрюй эдим, дей. Бир гезик Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны чыкъгъан, Пайхаммар бар деп айтып англагъан заманда, Мадина шагьардан алып яшны да Макка шагьаргъа барып, Байъатул Акъаба деп айтып эсгере, къардашлар, орусча айтгъанда присяга берген. Къумукъча айтгъанда ваъда береген ерге уланы Жабирни разияллагьу ангьуну да алып баргъан. Къардашлар, бугюн машинлер, автобуслар бар буса бармагъа, ол вакъти исси, 450 километр юрюп, тюени уьстюнде къайдан къайда ерли баргъан, 450 километр Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны янына барып, Байъату Акъабада ортакъчылыкъ этсин мени авлетимни гиччилик кюйде алып барды деп айта. Жабир разияллагьу ангьу гёрген заманда Пайхаммарны, Пайхаммарны гьашыкълыгъы артып, сюймеклиги артгъан заманда Жабир эсгере: «Дюньяны пачасы бусам да, дагъы артыкъ мен сююнмесдим, — дей, — Пайхаммаргъа ваъда берип, присяга бергенден мейик», — деп айта. Бу Жабир разияллагьу ангьу атасы булан бирче Мадина шагьаргъа къайтгъан заманда, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Мадина шагьаргъа гьижрат этип гелгенде, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам экинчи гезик гёрдю деп айта. Бираз оьрленген яш. Пайхаммар муну къарагъан заманда итти гьакъыллысына, пагьмулусуна, гьар бир затгъа, инбашларына, аркъасына къакъма да къагъып айтды: «Я Жабир, — деп айтды, — сен мени къырыйымдан тайма», — деп айтып, оьзюню мубарак къолу булан башын да сыпады, дей. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам башын сыпагъан заманда илмугъа итти болду деп айта Жабир разияллагьу ангьу. Ончакъы да итти болду, къардашлар, 1540 гьадисден де кёп гьадисни этди дей риваят. Гьадислени алагъанда биревден биревге алмай, Пайхаммарны авзундан алады дей. Яш, 13 йыл болагъан вакътисинде. 200-ден де кёбюн Бухари токъташгъан гьадислени алды деп айта мундан деп айта. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны берекети болгъан заманда уллу илмугъа еси болду деп айта. Расулуллагь булан бирче атасы Абдуллагь Бадр къазаватгъа барып чыгъып гелген заманда бусурманланы яшларыны арасына Жабир де къошулуп чыкъды дей. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам булагъа айтды дей: Сиз гьали оьрленмеген яшларсыз, гиччи. Къайтыгъыз уьйге», — деп айтды дей. Ол яшланы къазаватда ортагъа чыгъарма сюеген кюй гёзлерини яллайгъанын гёрген заманда, шагьит болуп Аллагь учун жан бермейин гёрген заманда, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам сююндю деп айта. Ончакъы да бек бусурманланы авлетлери оьсюп гелеген, динни гётермек учун Аллагьны разилигине гьатта жанын къурбан этип къойса да къанмай болгъан, къардаш. Бадр къазаватда ортагъа чыгъып болмагъан, гиччи деп айтып, ондан сонг эки йылдан гетип арадан аз да къалмай, къардашым, барыбыз да биз билеген кюйде Угьуд къазават болгъанда, бу Угьуд къазаватгъа тангала бараман деп турагъан улан гечесинде атасы чакъырып айта: «Я балам, тангала Угьуд къазаватны гюню, мени къаркъарам гьис эте, тангала мен дав майданына гечинермен деп айтып. Сагъа васият этме сюемен, балам, деп айта. Мени елкамда мени борчум да бар. Шону да тёлерсен. Ва тогъуз да къызардашынга яхшы къарарсан». Жабир разияллагьу ангьу экинчи къазаватгъа да барып болмай уьйде къала. Атасы Абдуллагь Угьудда биринчи шагьит болуп гечине, къардаш. Атасы шагьит болуп гечингенде, шагьит даражасы болгъанын билгенде, Жабир сююндю деп айта, атасына Аллагьу Таала шагьит даражаны бергенге. Амма елкасындагъы борчу, къызардашларына тарбия бермеклиги 15 йыл болагъан улан ойгъа батдырды деп айта. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам аламгъа рагьмат этип йиберген, гьар оьзюню асгьабасын гьайын этеген Жабирни бу гьалда гёрген заманда айтды дей Жабирге: «Я Жабир, ма ли арака муфаккиран?» Я, сени бир ойгъа батып гёремен, Жабир. Не иш бар деп айта. О заманда Жабир айтды: «Къала я Расулаллагь, къатала аби ва тарака дайнан». «Я Расулаллагь, гьеч пашман болмай, атам гечинди давда», — деп айта. Шагьит болуп гетди. Атамны борчу къалды елкамда. Къызлары къалды тарбиялап эрге бермеге, оьсдюрмеге. Нечик этегенни билмей тураман дегенде, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Я Жабир, ухбирука би анна Аллагьа таала, мен сагъа хабар берейимми? Гьакъ герти кюйде Аллагьу Таала сени атанга этгенни хабар берейимми сагъа?» — деп айта. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Лам юкаллим агьадан къаттун илла мин вараи гьижаб». Аллагьу Таала дюньяны яратгъанлы да, гьалдан сонгну да бирев булан да сёйлемейди Аллагьу Таала. Гьатта Муса пайхаммар Аллагь булан турадан-тура сёйлей буса да, гьижаб артындан сёйлей дей. «Ва каллама абука кифагьан». Амма сени атанг да, деп айта Аллагьу Таала, пердевсюз, биревсюз, турадан-тура сёйледи Аллагьу Таала. Гечинген сонг оьзю алдына гелтирип, деп айта. Шо даражаны берди сени атанга Аллагьу Таала, дей. Сен билемисен о вакъти сени атанга Аллагь не айтгъанны, деп айта. Билмеймен, деп жавап берди Жабир разияллагьу ангьу. О заманда Аллагьу Таала сорады сени атанга: «Я мени къулум, сен не затны сюесен, мен сагъа шону берейим», — деп айтды. О заманда Аллагь ёлунда гечинген адам дагъы не затны сююп бола, къардашлар? «Аллагьым, мени дюньягъа тургъуз, мени дюньягъа тиргиз къайтара. Мен Аллагь учун сени ёлунга жан берме сюемен, бир дагъы керен», — деп айтды. О заманда Аллагьу Таала айтды дей: «Бир жан берген адам дагъы къайтып дюньягъа гелмек ёкъ», — деп айтды. Ва къала Абдуллагь: «Я Рабби, фа аблигъ мин вараи бима анъамта ала шугьадаи мин ниъмати». Олай буса, Аллагьым, менден сонгдагъы Аллагь учун жан бергенлеге Аллагь ёлунда болагъан ниъматны айт къара, деп айтды. Сонг Аллагьу Таала бу Жабирни атасы Абдуллагь себепли болуп Къуран аят тюшдю, Имрандагъы, къардашлар. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. صدق Аллагь ёлунда гечингенлеге сиз оьлгенлер деп айтмагъыз. Аллагьу Тааланы ягъында олар савдур ва Аллагьу Тааланы ягъында олар ризкъыланып турадыр деп айтыгъыз деген Къуран аят тюшдю. Мундан сонг Аллагьу Таала берип къойгъан о даражасын билген заманда Жабир разияллагьу ангьуну юреги тынчайды деп айта. Сююндю деп айта Аллагьу Таала о даражагъа гётергенге. Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа барып айтды: «Я Расулаллагь, — деп айтды, — атам къоюп гетген борчланы тёлеме деп айтып урунгъанман. Бавда бир-эки хурма тереклер бар. Олардан хурмасын мен нечакъы жыйсам да, йыллар къалажакъман, тёлеп болмай», — деп айта. «Шону нечик этейим мен?» — деп Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа барып сорады. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды дей: «Я Жабир, шо хурмаларынгны жыйгъан заманда барысын да сен мени чакъырырсан, мен гелермен», — деп айтды. «Ва атангны борчлары барында сени сёйлермен мен», — деп айтды. Жабир разияллагьу ангьу хурмаланы жыйма да жыйып, Пайхаммарны чакъырды дей. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам Абубакар да, Умар да булан бирче бавгъа гирген заманда жыйылгъан хурмаланы гёргенде дуа этди деп айта: «Аллагь, сен муну хурмаларына баракат сал», — деп айта. Арты булан айтма да айтды: «Гьали энни атангны борчларын чакъыр барысын да, шу хурмалардан бер», — деп айтды. Жабир разияллагьу ангьу айта, гьадис, къардашлар, Бухариде 2079-нчу гьадис. Мен, деп айта, Пайхаммар айтгъан кюйде этдим дей. Атамны бары да борчларына хурмаларын берип, борчдан къутулгъан заманда да 13 уллу къап къалды деп айта. Гьар тюрлю-тюрлю хурмалардан. Еттиси арасында ажва къабы деп айта. Пайхаммарны берекети болуп. Сонг гелип муну Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа мен хабарладым дей, маркача намазны заманында деди. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламгъа мен муну хабарлагъан заманда, мендеги сююнчню гёргенде Расулуллагь сююндю деп айта, иржайды дей. Шу сагъа болгъан муъжизатны, берекетни барып Абубакаргъа да, Умаргъа да айт деп айта. Жабир разияллагьу ангьу барып Абубакаргъа да, Умаргъа да хабарлагъан болгъан ишни, къардаш. Гёресиз, Аллагьу Таала оьзюню динде тутгъан заманда, дин булан юрюген заманда не йимик даражалар бере, къардашлар. Бу гьикаятдан, бу гьадислерден биз кёп пайда алып болабыз. Арасындан бирлерин эсгерейим, бизге пайдаланагъан кюйде. Жабирни атасы Абдуллагь нечик тарбия берди уланына? Къайда Аллагь рази болагъан ер бар буса, йыракъ ёл буса да къарамайды, алып уланын алып баргъан Пайхаммаргъа присяга бермеге, ваъда бермеге. Биз де, аталар, ата болгъан сонг, Аллагьу Таала бизге ниъмат этип авлет бергенден сонг, ол авлетни биз де намазгъа гелегенде жумагъа къолундан тутмагъа, тутуп, авлетибизни мунда гелтирмеге тарыкъбыз. О кепде къайда илму мажлис бар буса, талайлы этеген дюньясын да, ахыратын да авлетибизни алып бармагъа тарыкъбыз. Абдуллагь Жабирни алып баргъандай. Эгер де биз сюе бусакъ, о Абдуллагьгъа берген даража бизге болгъанны сюе бусакъ, къардаш. Дагъы да биз мундан алагъан пайдабыз, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам мубарак къолу тийген заманда, Жабирге башын сыпагъан заманда, Аллагьу Таала уллу илмугъа ес этген, гьадислер берген ондан 1540-дан да кёпню. Бугюн бу сагьат бизге ким барды Пайхаммарны орнуна къалгъан, къардашлар? Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисинде айта чы: «Ал-уламау варасатул анбия». Биз де бизин авлетибизни илму мажлислеге баргъан заманда алып барып, алимни къырыйына: «Мени балама дуа эт, къара», – деп айтып, яда башындан сыпа, къара, Пайхаммар сыпагъандай йимик деп, биз де айтмагъа тарыкъбыз. Дагъы да биз мундан алагъан пайда, аталар. Жабирни атасы Абдуллагь къазаватгъа баргъан заманда къазаватда, Бадр къазаватда нечик дав юрюлдю буса, малайиклер тюшюп, бусурманлагъа нечик кёмек этди буса капирлени тозмагъа, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам палаткасы шу ерде деп, дав майданда болгъан чакъы бары да затны олтуртуп, къулагъына барын да хабарлагъан. Гьатта Жабир иштагьы гелеген кюйде, мен де болгъан бусам деп айтагъандай. Шону йимик, къардашлар, аталар, биз къайда болсакъ да, илму мажлисде болабызмы, алимни ягъында болабызмы, арив гьикаятны, арив гьадисни билген заманда уьйге къайтгъанда олтуртуп уьйдегилеге де: «Я балам, я уьягьлюм, я къызым, олтурайлы, шу гьадисни мен эшитдим. Ола имамыбыз, алимибиз межитде шуланы айтды бизге», — деп айтып, биз хабарлама тарыкъбыз шо пайданы да алабыз, къардашлар. Дагъы да биз мундан алагъан пайда, давгъа барагъан заманда уланына эте васият. Адамны елкасында борчу бар буса, васият этмеге борч бола, къардашлар. Амма борчу ёкъ буса, васият этмеге суннат бола. Ол пайданы да алабыз мундан, къардашлар. Дагъы да биз мундан алагъан пайда, къардашлар, Аллагь ёлунда жан берди буса да, Аллагь ёлунда пайхаммардан бирче къазават булан къылыч урду буса да, борчун бермекни гьайында болгъан, къардашлар. Дагъы да биз мундан алагъан пайда, барып пайхаммаргъа бу гьакъын сорагъан, нечик этейим деп айтып. Биз де бизин уллуларыбызгъа, бизин алимлерибизге гьар бир иш тюшген заманда барып шону сёйлеп, гьакъын алма англайбыз, къардашлар. Бу адам борчлу болгъан, бусурманлар болмагъан, къардашлар, борчлу, капирлеге борчлу болгъан. Нечакъы капирге борчлу буса да, пайхаммар уьстюне тюшюп гьайын этген борчун тёлемекге. Бугюн бизинки нечикдир, къардашлар? Гьалыбыз. Къолубуз булан беребиз борчгъа, аякъларыбыз булан гьалаллыкъ алып къоябыз. О вакътиде алса. Дагъы да алагъан пайдабыз, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам дуа этген. Шуну баракаты артсын, кёмек болсун деп. Биз де гьар бир ишге урунгъан заманда, Аллагьым, шуну сен кёмек эт деп дуа этмек англайбыз, къардашлар. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам бир гюн межитге гирип барды деп айта. Гирип баргъан заманда Абу Умаманы гёрдю, межитде намазны вакътиси тюгюл дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам огъар сорагъан: «Я Абу Умама, намазны вакътиси тюгюл, межитге гелгенсен, не иш бар?» — деп айта. О заман Абу Умама айтды дей: «Я Расулаллагь, борчларым, ойларым мени югенлеген, гелгенмен Аллагьны уьюне къайгъыгъа батып», — деп айтды дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта бугъар: «Мен сени бир калималагъа уьйретейимми?» — деп айта. «Оьзюню сен айтгъан заманда сагъа Аллагь кёмек этер, борчлардан, къайгъылардан чыкъма», — деп айта. Абу Умама айтды дей: «Уьйрет», — деп айта. Муну эсигизде сакъламакъ учун къумукъчасын айтайым сизге, рагьат болсун, къардашлар. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта бугъар: «Шу калималаны сен эртен де, ахшам да айтсанг, борчдан, къайгъыдан, гьар бир балагьдан Аллагь сени сакълажакъ», — деп айта. Аллагьым, къайгъылардан ва пашманлыкъдан сени булан сакъланаман. Ажизликден ва эринчекликден сени булан сакъланаман. Кюкайлыкъдан ва къызгъанчлыкъдан сени булан сакъланаман. Борчлардан, борч басардан ва адамлар магъа гюч этерден сени булан сакъланарман. Шу калималаны сен эртен-ахшам айт, деп айтды дей. Сагъа кёмек болар. Абу Умама айтды дей: «Шону мен айтма башладым, — дей, — борчлардан да чыкъдым, — дей, — Аллагьу Таала магъа енгил этди барасын», — деп айтды дей. Къардашлар, Аллагь насип этсин, я Аллагь, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны асгьабларына да къарап, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны Аллагь учун гьакъ юрекден сююп, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны суннатын хас ишлеме бизге Аллагьу Таала насип этсин. Къардашлар, гетген йылдан бу йылгъа бизин районда ишлерибиз алгъа багъа гетген. Гетген йылгъа къарагъанда бу йылы биз яхшы яшланы охувуну гьакъында, районда болуп турагъан ишлени баянларын да берейим. Сизин яшларыгъыз ортакъчылыкъ эте, сизин яшларыгъыз да охуй. Гьали бу йыл районну масштабгъа чыгъып, Къуран охумакъдан, Къуранны амма жюзюн гёнгюнден билмекден эки район бир болуп, бизин районда оьтгерилди, къардашлар. Гьар юртдан, гьар мадрасадан уьч яш чыгъады охумагъа. Ва Къурандан да амма жюзю, къолунда билме уьч яш чыгъады. Гетген йыл шу ишни башлап, уьч гетди арив уллу этип, ахырына чыгъып болмагъан, бу йыл, альгьамдулиллагь, ахырына чыкъды. Арив районда амма жюзю билеген кёп яшларыбыз да бар экен, альгьамдулиллагь. Къуранны охуп болагъанлар да бар экен. Арив сизин юртдан да призовой ерден алды, Жангутенде. Тек, къардашлар, юртлагъа урушдургъан заманда аз. Бизин авлетлерибиз школагъа юрюген гьар юртда, сизин уллу Жангутенде алгъан заман 1300-ден де кёп буса, мадрасагъа юрюген 130-150 яш бола. 10% де болса болмай, къардашлар. Къалгъанлары къайда бола буланы? Биз олагъа динибизде бар кюйде тарбияны бермесек, орусча айтгъанда, динибизде бар кюйде биз культурабызны бермесек о яшлагъа, о яшланы ким тарбиялагъанын биз билебиз чи. О яшлар орамдан, биз бермеген тарбияны орамдан ала, биз бермеген тарбияны бу телефондан ала. Артда уллу болгъан заманда бола, яшым магъа тынгламай, яшым магъа къарувлу деп айтып айта аталар. Пашман эте. Биз кёбюбюз билебиз чи, не йимик арив къоччакъ аталаны, уланлар этген осал ишлер саялы атасы башын салагъан йимик ютагъан этгенин гёребиз чи, къардаш. Аталар, ол авлетлени бизге Аллагьу Таала ниъмат этип берген сонг, о ниъматны биз ниъмат кюйде къоллайыкъ. Ол авлет бизге, башыбызгъа балагь болуп къалгъынча. Ол авлет башыбызгъа бизин балагь болажакъ, Аллагьны Къуран калимасын огъар биз салмасакъ, огъар биз Къуранны охумагъа уьйретмесек. Гёрюп турабыз не къыйын гелип барагъанын бизге.